Heave. Melinda and Shaw. Stefan. Diva Corja. Right. Tá muid tosnú dul bio so bhí me pléile Stefan níos lua so béis sé isteach chugging I gceann tamlín beag. So fáilt romh go dtí is tócha Bronnadh dúiseanna mar a bhéic sé deag an á. Bronnadh an dúiseanna Scléip na Hóige fethe agus fréir tá muid sáile agus tá muid ar fad sáile ag colóra seo. So rud anna agsúil dúin ar fad am líana. So tá lán daoine ag bualadh seach Jeannie Max Sean Jacker Cunal Sues. Denna mé íhil shout out a hort an méid is mó daoine gur féadlam, but fréir just ní dullam go mbeidh mé an fáid trí go gachtainna ach díomh ar fad agus fáilt romh go dtí Bronnadh na dúiseanna fethe de cuid Scléip na Hóige. So darnói hí go leor daoine linn tróna inné fad is grá na Cardlan ar siúil, hí Cardlan dausa na scuba le art dausa agus ar muochas de róisín a chur an Cardlan sin ar fáil dúin. An sin in ia hí Cardlan le Stephen McGinley ó Scle na Circus a bhí gohéintach freisin agus ar muochas de Stephen as ucht an Cardlan sin a chur ar fáil. So den burt sin it was an céad uair go nearna siad riamh lehéad de Cardlan ar lína. So tá buchas mór agus mulla mór le dul thomh as ucht sin. Agus in ia sin bhí tránna gceist le gáspatúis ceangailt is sigáin agus ag críoch don ihe mhór darnói bhí seo linn. So tám chun cúpla dúise anam nniu an níis fad a scoilmid ag fannacht ar Stephen le bualadh isteach Stephen ó seo linn. So le linn na seachtainna bhí go leor trácht agin ar na meán agus bhí go leor buaiteoirí. So na daoine a bhuaí pásna don zoo an seachtain seo. Sinna Jack O'Reilly, bhí Jennifer Hoey, bhí Aidan ó Snuddy agus bhí Abby sin duna at Abby fethe 8 héin. So sibse ar fad tá pás cluine don zoo banta amach agah agus béis sé sin ag dul amach sa fós le cúna dé an seachtain se thuain le pac beag díomh ar fad freisin ó Scléip na Hóige ar muochas le bheith linn. So sa pac sin bé hoodie nó gansaí Scléip na Hóige bé budil isce gur féile a úsáid agus go leor iontas beag eile is just sa pac sin. Agus bé pac Scléip na Hóige á bhuachan freisin ag cúpla duine. So Laura Níl Downey, Sophia Traced sílam agus William agus an láhín atá aige ar Instagram ná at William Quinn 5 So sin na daoine a bhuaí dúiseanna an seachtain seo caite agus sa rith suas mar deir siad go Scléip na Hóige bhí a tharla inné beo don céad uair riamh ar na meán cumarsáide de bhór cuasaí ina bhfuilmuid faoi láthair. So, cé a bhuaí na dúiseanna eile. So, don céad Cardlan agus linn na Cardlanna fuair an méid sin Greengraffna seach bhí anam agin inniu agus near tridna agus díspóirt ar siúil ag an foran agin héin agus bhartamar ar deire an dúis a bhí tugamach le linn Cardlan dausa ar an seanos an cuid dausa na scuba ná nula ó céin. So cogorgeous leat an nula béis sin ag teacht thugad le cúnamh dé an seachtain se thugann nó go luath in ia béis sin ar fad ag bra ar cuasaí sa bháilte linn an sin. Okay, agus bé pac iontas beag ag dul amach freisin. Agus tá sé díreach tréis bualadh isteach linn sin é Stephen McGinley ó Juggle Dalaí a rinne Cardlan den sco agus mar a luair sé héanlumm bhain sé an sult as an Cardlan dhéine an céad uair dó riamh ag duine tafad dó héin
so fuair sé sin an aiste but sin an down an bhfuil muid faoi láthair stoilm. So gur míle mágad Stephen, tú freigad ar man sin. So an duine a bhuaí an Cardlan an dúis ón Cardlan Scle in a circus ná Cole O'Murray. Cole O'Murray. So sin Nuala O'Kane agus Cole O'Murray. Tá burt agah ag buachant pás cluine don Skyline Tour I Bark an Groki. Agus bei pat beag ag dul amach thugah le linn an tréimh sé sin. So fair play díobh gur míle mágah ar fad as ocht na greengraffanna ar fad a heol se bhisteach. Curamid slam dómh le chéile físeán beag agus bei sé sin á seola agin beidir go luúin seach an sé thuúin go curamid bhreanú suas ar scléip na hóige fethe. Mar a derm ceann anna dhéifriúil sinné Cole O'Murray sílam. Có gorgeous lad Cole, buí tú pás den Skyline Tour I Park an Croky an sin ar agla go cail tú sin. So tá lán daoine buaile seach agin faoi láthair. Sílam seasca sé duine atá buailte isteach. Ok, ag boga a rai agus le linn an trán a gceis thugam amach gá spot dúis. So sílam le linn an céad spot dúis fuair fethe seach duine I gceart an freigar I gceart fuair sé bheith sin. Agus a lán cína bhí mí ceart. Ach má sibh as ucht an iirecht. So, don céad spot dúis bei Maria McCormack an duine a bhí ránathe. So, có gorgeous leat Maria. Níl do seola agin so bei muid a duine teagmhan leat níos déanaí an ucht nó maidin an mórach. Spot dúis a dó le linn an trán a gceist. Buí Emily Ryan. So Emily Ryan, maithú có gorgeous leat. So sílam le linn an spot dúis sin bhí seachtar déag ceann níos Jackar a bhéidir ach seachtar déag a bhuaí an dúis an sin. So có gorgeous leat Maria. So sin Cole or cum leis gael Maria McCormack agus Emily Ryan a bhuaí na dúisina den spot dúis. So có gorgeous live béise sin seolt amach thugah an seachtain se thugan ach déanaid teangmhil live ar dús chun bhar seoltaí posta oil legar fédlan rudí a chur sa fós díobh. Ok, ag bug a rai go dtí an trán a gceist sé hain. So bhartamar go mé gá comórtas. Bei is an príomh comórtas an ceann de daoine a bhí faoi 8 ach bhí mar ag éire go mbeidh daoine thar 8 bantacht freisin. So, agus fecim go bhfuil cluban a splóder bhí sibh ar aus an seo lever cai go raibh féasta beag ag na clubanna ar fad de cuid splóder agus na clubanna thar 8 or na dúisina thar 8. So den tríú áit bhí an bua sa tríú áit do muintear splóder ó cumann na huva sílam cumann na huva. So sílam éadamar ní rathlaí ceapam sa tríú áit. So má sibh muintear na huva dairí thorcín libh an sin. Sa dara áit don trán a gceist don na grúpi a chlórig thar 8. So daoine atá thar 8 chlórig isteach. An dara áit sin club splóder a ríis má sibh agus an céin club ó tá si díreach buaile isteach an club in Áthallún. So má sibh muintear splóder atá leis an club in Áthallún tháinig sibh sa dara áit an sin fair play díobh. So sin tríú agus dara áit agus sílam ach nílam umlán cínte ach béis sibh an nótaí a chur na tráchtainna an seo gur an céad áit grúpa a chlórig faoin anam Coláiste Canucha. Coláiste Canucha. Ceapam ach nílam umlán cínte gur a bhéis sin muintear splóder a ríis ach béis sibh an a chur anúil dom táim cínte mar tá sibh gohínta chur amán comsáide. Ok, so sin tríú áit muintear splóder na huva
Dara áit muintir splóder baile á luúan agus céad áit grúpa darabhanam Caisleán Canucha. So, tá cearta gum ceapan. Tá splóder á luúan tréis Carnúldum gur splóder Caisleán Canucha má sibh. So bhí comórta siach bra siúl agah tróna inné muintir splóder ar fad agus na clubanna agah Zoom ag an am le linn an trán a gceist. Tá ag súil le muintir seo linn ag búla seach go lua. Ach beidir leanimid linn idir an dá linn agus bogamid rai don buatóirí na trán a gceist faoi updaig. So seo an príomh comórtas a bhí me de gira chur siúil do gach duine a bhí faoi updaig mar sin an gnáród a bheith ar siúil agin dá méid sléip na hóige le bheith in náileamh mar a bhí muid ag súil le bheith im léana ach de réir cuasaí na tíre níor tharla sé mar sin. Ach sa tríú áit bhí Bert a chur isteach ar seo agus Emily agus John. Emily agus John có gorgeous live. Agus ceapan tá Stefan just ag búla seach so go leis go leanmh has second one. Má sibh, so tá sibh se tréis past the pure skill a bhuacant agus bei sin ag dul amach sa tráchtainna an seachtain seo. Agus tá sé linn. Hello, Ceachfuil. Go maith agus tú féin. Come on, tá sé bit in star job in sin. Tá man an nervíiseach. Tá seo go brad dit a bíon tú os cór Camry agus scafií mór an tamar fad. Tá mis se an nu agus an nervíiseach go rudí mar seo. Is tus an pro. Tágann sé go nádarhead. Imi glad. So tá gur a hallórála aon na Stefan fi léir tá landíine ar leanúntan sin ar Instagram bio so. Yeah, fecin golóidir an sin. Fecim Rebecca an sin, fecim Rebecca Gomininic ag Rebecca Pascat an sin, fecim í Gomininic ar gcuid Instagram lives hain agus fecim tá sé hééis heachtar seach an seo. Agus chomá chonig me splóder á lún an sin. Chuma sé ar Scle in á lún. An dara áit a bhuacant sa trán a gceist a bhí thar updaig, Stefan, yeah? Oh, iontach. Chuma sé ar Scle in á lún, so nascam na á lún stoi. So fair play, splóder á lún, má sé bhfuil. So just a gádú se le tuairte amach agam an seo, Stefan, just rih go luúan tú linn beidir an dúis a bhí agin le linn seo. So just rih sin sa dara áit sa comórtas faoi updaig an duine a tháinig sa dara áit sa trán a gceist ná Aisling ní Rudacán. So Aisling ní Rudacán maithú tá tusa taréis pás cluime a bhuacant le haid pure skill freshen. So gorgeous lad. Agus anis an duine a tháinig sa céad áit agus bei Nintendo Switch ag dul amach thugad Colua is gur féidirlinn ná Enda O'Brien. Enda O'Brien, gorgeous lad. Maithú tá tú tréis an céad áit a bhaint amach I trán a gceist fethe de cuid scléip na hóige, so maithú féin. So, an dús mór ó seo linn, níl muid chun caint faoi. Tá cúpla ceisina a tréis seach a seach thugginn dit Stefan ar dús. Chuna sa cuasaí lad? Tá rudí flyáil ná. Seachtain siarnis an Scle agus rudí agus tá a denna bláis stuff fi lethir mutain, so bhí mu an sásta an gig sin íana chuid bhí sé intach nó chuirta gléocharm an sin bar faoi chaine sé go mórlinn rud difriúil bhíán nach chaine sé go mórlinn an gáréide. Rud an difriúil agus bhí tú caint faoi sin nóair a bhí an tafad a dhéana agus cúpla seachtain ó hen. Inistúin faoin gig, like, you know, so tuigim, you know, go out to a seomra live hain agus ní an nádúir é sin díobh. Tá sibh I dtaithí ar slú a mór a bheith os for gór, caileaní buacalaí, seandíní ag léim timpeall a háite, ag praba, ag cathmh cathíracha, nílas agam, ach tá sibh I dtaithí ar a bheith ann le slú a mór live.
céim bailach ar chuir sé isteach ar bheirs agus sibh ag casa ar an ordan an ra sé níos fearr, níos measa inistún. Bhí sé difriúil cínte, like, definitely like aspa slua is more no sin what I said like tá go leor like rinne with the glór gin le come the vein agus being blashed like you know being too killing being kill over and back at leis an slú go minic what I said agus like tá sé sin fear how agus yeah go tír agus throwing sin on gig go minic you know but the shot that níl tú cancer in a bit like tú brana ar wala agus tú trial kind of I don't know, it's really kind of ligger to go which is another ach kneeling or either. But what I said it's rud different on because it's small in the veg then stuff different what I said like so we should dance the three other things different. I guess what I said the lane the show cards lilin and the pandemic show base show a guy the wad there and he's cut into Tommy Kappa so we should das kind of like yeah cut to adapting in what I said le ruddy mersha cut to aru I guess you know ní droch rudach an aird tá sé das like beamship mar dúr man sin about beamship then a kind of Instagram lives and sin gach shaft and whatever Instagram shalane and yeah I guess Facebook come out but like tá sé sin different fresh and real gold dine post excreep stachad well listen tá tú ná killing rud cin an leis but sin gelly your come creach no hour on tá tú súla turn the high sekins bíach sé dine bual nu dine bol boss whatever yeah but like tá tú súla rud cins ag an ní hard in tada you're going okay good ach hanya shalin vi sé different ach vi sé das yeah ach tá sé big súla foi ras le slua os for go freshen yeah gone down gan quick blin yeah 100% because some of you get go mai se blin an blin se huggin nor bhés sleep na hoige le slua le gun of day and blin se huan so Digger she is an ban fi láher because you know tá lad nuagi Louis so tá tú hain dar no mar an príomh agus an sin tá Kevin agus Keith treis bheith timppel fan a bliantó capmó hosi Sholin would sin fear yeah so hosamwoods le shesher bliantochain agus an sin fi shachtering agus an sin dimme kind of thrower der mar harja ach mar ekken tú Connor sin can dinne a dimme ach mai ken tú tá sé fós lin na drummy like tagin sé samach ach anish tá carar san grúpaing Mahain Kev Keith agus Dahi agus Neil Dahi sa tír fi láthir tá Dahi a Vietnam so tá sé fear jochir his stuffy and le Dahi agus sé hall Vietnam so fi dinne nu amsú agus fi an tá dergar na Lewis Marial like casan sé cholar de chasan Dahi well is casan sé merchar canan sé saxophone agus in sin tá fiddle agus tá flute agus rudí mar sin so tá man fear like weach áach agus an gig rinne with ní annach like been like didn't 3 uur a chasmans leis well is like vi gas brachtang rive agus ní clachta behind rive oh vi an vart a freshen so vi met hier gach wat de haring se hele kind of scoppy agus you know ach better to be thrown into the thick of it more there you know tá sé níos fear a catch stachs I lár an kin an rud ach I lár an tinne but no tá Lewiston Skogs is lad all and agus laurincha glor go ilge choma agus is níntach an rud like you know really tantá agus so níos fear na dahi oh níos fear na dahi just like Kevin Sheelan Gershon Kevin so Keiko Távachtig is the Ton Gaelga Sabana. Well, Hosamwood through down the Gaelga will said like Hasmans are fad in a Chéile nor Vin with the Gulish the Lurgan Blintochain. Agus home mission mar humple homes are fad on mar scholarly dúspáide agus sin tíochtrash mar chinneries mar chuntrí an scéal céine le golórdíine stoi an scéal céine tá latain beidir war an níle yeah agus just kind of hánig daire an space and sin satanga mar sin like near space really satanga agus my fás an níos will I said ach ó bheith golgadí chun mar agus feicáil cecho beos tanga in áit chuig cosú le inzarán agus le héid agus just ag teachtarás blianaí a blian agus an sin bhí mu a cathe 3V gach blian in inzarán in Gunamara agus just kind of
Dairish agus is a sin a tháinig an banna ceol cos thosa muid duna ceol le Coláiste lurgan agus rudí mar sin and then just dúirt muid céim fan nach dhéanamid giganna agus kind of thosa sé písa ní a físa mai eall sin but I said but yeah so tá na Gaeilge cínta tá sé fíor háilteach gúine sin tanga amhána like tá muid dáhangach má lítar mar bhána ceol denimid gachod sa dáhanga ein uair agus is mílinn sé a lán dirty really gone out. Yeah. To be honest, ní bhachmuid san áit na bhfuilmuid gan an Gaeilge in gáíre mór an bhealach chumá like níháin marall just níháin marall ar an stuff Coláiste lurgan ach bhfuil is marall gur tanga atá you know is miontanga tá in gáíre agus marall ar sin oscinn se doirse má tá tusa den stuff trí Gaeilge tá tú ná an goisteach agus beidir stuff dhéana ar stáisiún radio Gaeilge tá cuatú daoine le Gaeilge le stuff dhéanamh you know so I could even let it go hig shower and was liebsche hastal gur Gaelgang well said so shin rodella freshen. Tá Kevin ag tuairteán abuse that Sheelum. So shin so Tori sin muid goí an céad ceist a tháinig a seach agus ceist ó clíana. So an bhfuil éon ceol nua ag teacht amach agaí. Tá go Devin tá muid go beid ar album faoi láthir ce album running book difriúil an stuff a bhí ar siúlaing agus tá muid súil go mé an talbum sin críochnaí kind of Lab Valley tríd an céad bliain eile tá an chéad kind of órán i thuchas amach an album sin tá sé sin réile gol anis faoi láthir ach tá muid ggéar fan after fa pitching eile but yeah so tá sé sin rud amháin atá ag teacht amach as an dín glasál dói goil muid an díústeach ar stuff mar seo agus díústeach ar an scríb agus díústeach ar an grothú so sin rud amháin machchas is ó chun chuí mar dear nach sé an machchas ar bhéh mar dear so okay sin é agus ceist a dó céhé an duine leis an talún is mó sa banna Lewis Lewis. Okay. So an is by an abuse ag teacht ó Kevin Rees. Ceisela ó Mícheál, cén árán is fearr le bheith casa? Is brálum a bheith duine óró bhfuil is ach bhí sé rúin bagaisteach a dhéanamh gan daoine bheith thart le hóran mar sin le hóran mar sin tá sé níos fearr a ríist má bhíon foiinmh sa seomra so but dig an ná like is síomh beo le daoine is dóigh gur is go bé óró an ceann is fearr le míle le gachod leis an dromí agus kind of cos denimmuid legan nach níos lú chumá bhfuil is nuair nach bhfuil dromí agus kind of set up omláin ach nuair tá gachod ar státe chomór agus is féidir like all the bells and whistles mar there is óró. This fum tib here le an beocht a Corinthi. Godírach. Anna bha. So vi muid kaint níos lua inniu agus vi tú ag leirlumm faoi go bhacha tú an slú le bua so sílim go sé just ar siúl níos lua agus an méid talún atá san é so just céco iontas atá sé like just tugann sé agus tugann sé ní léon deire leis an talún atá muhann sin really an bhfuil. Tá sé dochreid sa bhfuil lehetí go rudí mar sin agus lehetí go like we say like na gradam nós agus an stuff sin a thugan ardan go do ghlíne óga hacht agus cinál dúfán a thuirt chó brudí cinnta dhéanana as Gaeilge tugan an talan amach sin vectora like bhfuil said agus is le rudí cosú le slua le bua agus even fiú le scléit na hóige agus an stuff sin a bhíonn sa gnéireachtas tá sé fíor háhachtach mar go tugann sé dúfán tugann sé sprok tugann sé cinál bailach do ghlíne óga an Gaeilge úsad I mealach is mathló bhfuil said like a rud is táiltí faoi ná scarann sé síl na Scoile agus síl na Gaeilge agus spáinit do ghlíne gohfuil gur níos mú nar rud sa Scoil í an Gaeilge bhfuil said agus tugann si deis do ghlíne cinál gon mun rudí mar sin tí mó gon rud Scoile which is agus sin rud ionintach go mórim sé. Yeah, cínse. So Tom mar bís cos
tá sib tréis a bheith leabhart le lad sa bana. Níl mar an ólas bhí cé atá ag teacht amach bhí mé caintleat níos lú agus thug mé na pás chun dul isteach ar an filtán Google Drive a chumar le chéile. Le na green graphan ar fad a tháinig isteach le seo linn. An rá sé éasca? Well, there is also format message go warma Google photo link why var. I was like, I go my staff. Is my brand? I was like, tá go leor on. Agus in sin kind of hánig brú cinnaí arm. Yeah, it's iPhone is shot like shut douche war. You know, like so VR kind of my brand or gachro. Níl sam really. Vi sé fear yocker the kind of the hiring to need a nuas. Agus hiring a nuas. Agus vi ma cancer the lads or WhatsApp. Agus Hollywood fuiere Hollywood amach le bútor ach an áide bhí sé máim kind of aisteach go my towards iPhone do gonna cé. It's kind of weird, but like fair play as an dúsin is dústin scot an áide like bhí me gur ma héine anú mar gonna gus telefón nu a web. Tásúla gom go níon tú mise ná Cailta sa fust níl sagam. Bua. Tá me ghlacha leis nach mise roundy tú. No, near chuirtúisteach untráil a bhar san níor man an. Okay, so would you be careful mach? Tá Londini cappa garíad san atá K inistúin. Okay, an bútor an iPhone no Juliet Garden Instagram an tanam Juliet Garden Instagram. Okay, Gehinta Juliet Garden. So mátá tú géiste go seach Juliet co gorgeous lat fair play. Bhí an chlán ar fád is a big tour agus bhí an phone oscailte, tablet oscailte, telefísir siúil just bhreise cho tólaí agus cho cosy agus yes, it's madam sa sin so Juliet Garden Biolin, Stefan. Oh well. So it's been lat co gorgeous lat díra go rá le hí. Tá sí sonna. Cohortus lat Juliet as iPhone bra nua álan a uachan. Agus má bhíonn sé cailta sa fus Juliet tá fíorbhrónar agus má sib gachailechana eile a chaisteach iiritas chumar chaisteach picture bhí siad ar fad ionintach agus míle buchas as den taachtarchtaí áile a formúid chumá le míle buchas. Yeah, so just come on, yes, go fad. Tá an gig fóst bei sé hús ar channel YouTube an sin cuman a bhíon. Agus bei sé ar an IGTV atá hús agin bei sé ag teachsús beohanis ag leabhar tréis a thugt bei sé ag dulsús ar an IGTV de cuid scléip na hóige. So Níl agam ach le rá gur míle mágah don méid sin daoine a bhí ag buaile isteach don tróna ar fad inné. Ní ra muid agsúil, bhí muid agsúil le go leor, but ní ra mar agsúil leis an méid sin daoine a bhí ag chlárú agus ar leanúnt ar na hórdan éagsúil. Bhí daoine á leanúnt ar Twitter, bhí daoine á leanúnt ar YouTube, ar Facebook, ar fad bio agus an sin bhí me héin agus gráine bio an seo ag teachsús go dtí túscach imach. So gur míle mágah ar fad as up buaile isteach. Stefan, gur míle mágad a sucht teacht linn tróna inniu agus do cuid am a catha linn. So cuinnig slán agus íhuahagaí. Íhuahagaí gur míle mágad agus asúlam se bheith glua go beo ag gáma cínt báte sin é. Anna ba. Okay, íhuah agus slán.